fanfare. Ajmo fanfare! Dragi makarani i makarke, okupili smo se jer se nešto strašno dogodilo, ali tako svi danas diše. Došao je zahtjev od Trumpa i od Europske unije da uhitimo gradonačelnika i preuzmemo vlast. Ja u ime europskih karnevalskih gradova sam dobio tu dužnost, a poslije ćemo vidjeti ko će kako, ali moramo slušati, nema nam drugih. Dragi moje makarke i makarani, dragi došljaci i dragi gosti, otišle su na Peškeru silne i velike pare. Pomak ćemo vidjeti tek za pod dane starije. Završila je godina, još jedan kurvin pir, neko je glođa suhi kruh, a neko paški sir. O ekonomiji nitko ni slova. Bitno da se na pizdarije potrošila lova. Red se želio napraviti u našem gradu, a povijest će im suditi jel dobro rade ili kradu. Vlast svašta radi, tamo radi, pošli zbog pizdarija, policija i USKOK i PNUSKOK i svi mogući su došli. Trump je našao naftu na Peškeri, tako on kaže, na gradskoj plaži, ostavku gradonačelnika sad traži. Nije šala, ozbiljno nije blef, gradonačelnik uz mačkare, bit će NATO šef. Oporba je sitna, nema ruke u gradskom vijeću, može svira kurcu tamo daleko u Beču. Nova riva i plaža, bit će atrakcija, kažu. Još ne vidi se ništa, opet mastovi lažu. Parking ste plaćali poput suva zlata, za kazne vam nije bila dovoljna ni plata. Kamere su svuda, Big Brother vas gleda, koštale su puno para, još samo ih nema povrh pisuara. Na rivi bit će samo pješačka zona, mediji pišu, zvone to sva zvona, ali snalažljiv će se narod sitit, raketom će se preko rive letit. Narodu svejedno, vrag je uvijek isti, crni ili crveni, uvijek će i grist. Grad dobije spektakl slovo čita, a narodu dopala povelika kita. Tu dočekala vas je povelika čuna, platili ste namete, puno eura i kuna. Od plaže neće ostati žada trunka, dobit će koncesiju i lovu neka ružna čunka. A sriće nema niti love ni za lijeka, ima li za narod mali koncesija možda neka. Došao vam je prilaz i porez na nekretnine, 300%, prodali ste i zemlju i staline. Zaposlilo se puno svita, saznanje bi bez svega, nešto preko stranke, nešto preko njega. Sad maškare će bi se znameti vlast, radit ćemo malo i puno ćemo krasti. Zato ćemo mi kad srušimo ovu vlast obećati cijelom svijetu med i mliko i mast. Još će nikdo novih 5.000 stanova, za ludu zabrana zbog prijašnjih planova. Naučili smo od njih šta se tude traži, privari, zajebi, trči, laži, maži. Upravit ćemo boje, sigurno je tako, narod je naravno zajebat lako. Napravit ćemo baš žičara 200 od Makarske preko Tučepi sve do Vrista, do Vožca niknuće 20.000 apartmana, bit ćemo najljepši grad cijelega Mediterana. Prodat ćemo gradsku zemlju kada smo slipi, u Velikom Brdu u sve kuće bazen lipi. Vrlo brzo 2026. u mjesecu maju moći ćete kupiti stan u kraju u Gaju. Hitro odmah nakon toga, odmah iza ugla, stiže poslovni centar posred ugla. Striptizi, ples na štangi u stilu Sirene, to ne treba nekada bi bilo dobro napraviti. Biće tamo gdje je Vila Irena. I kockarnica je mala. Gradit ćemo puno, javljaju nam zvona, maslinke prekriče, deke od betona. To će biti sunčalište. Najčistiji grad bit će na svitu, kunemo se i Franji i Titu. Zato ne pitajte, dragi moji, di su pare. Potrošilo se, stigava mi maestrale. Koloseum ćemo graditi, nije ništa Pula, najveća zgrada bit će navr velikoga mula. Za izliči malu ranu koja nije bitna, morali ste u Zagvozd jer tamo je hitna. Zato ćemo vratiti rodilište i bolnicu, pitoranu u zlato i srebro, bolje bit će nego u Zagrebu rebro. Zabaci smeće, imaš kartu od plastike bile, neće narod plaćat, bacaju sad svuda majke da ti bile. Poskupio vas život, a šta bi treba reći?
Mo se žali upravi vodova ili kurcu uglječi. Zato narode glasaj za nas. Treće, jedino mi riješit ćemo smeće. Ne zna ništa strana, desna, niti liva, kad dođe ono na vlast, bit će vina i piva. Zato, gradonačeljice, samo se ti ne daj, pametan budi i vlast nam predaj. Zadovoljni bit će i Trump i Evropska unija, makti se sada, pa ne treba ni sudija. A svi ostali učinite na ljubav malu, vidimo se na poklada, na velikom karnavalu. I tako završila ova fešta mala, na juteće se. A sada je riječ američkom FBI agentu. No FBI. Good morning, ladies and gentlemen. Dobro jutro, dame i gospode. I am General of USA Marshal Police. On je maršal, šerif američke policije. I have sent by the American government and President of United States of America. Ja sam poslan od američke vlade i od samoga predsjednika Trumpa. Mr. Donald Trump sent the greeting to you. We know that Šalje pozdrave, gospodin Trump. we know that you find a lot of oil on Peškera. On nam sad je rekao da su nađene velike zalihe nafte na Peškeru. So we can make a deal. Mi možemo zato napraviti jedan dogovor. That means 80% of all oil and all money from Peškera is going to USA. Znači, dogovor je takav da 80% zarade i izvlačenja nafte i svega ide Americi. 20% for city of Makarska. A pošteno 20% gradu Makarska. I think it's very fair. Ja mislim da smo jako fair. We can make deal or not. Mi ćemo napraviti dogovor ili nećemo. If we make deal, it's okay. Ako napravimo deal, sve je u redu. Your major will be free. Vaš gradonačelnik će biti slobodan. If we don't make a deal, Ako ne napravimo dogovor, your major will go to prison in USA, New York with President of Venezuela. Ako ne budemo poslali dogovor, onda on ide zajedno sa Madurom u zatvoru u Americi. And he can play card with Maduro. Može igrati karte s Madurom tamo. So he will make decision, On će donijeti odluku and I hope will be everything satisfied, both sides. Thank you. Mislim da će obje strane biti zadovoljne sa dogovorom. God bless America, God bless Croatia. Thank you. Ja, Bog blagoslovio Ameriku i Hrvatsku i Makarsku. Sada dajemo riječ bivšem gradonačelniku. Nisam iznenađen sa ovim optužbama. Mnogi su nas optuživali protekle 3-4 godine, nisu ništa našli, sve su to bile laži i klevete. Iako mi laska da budem s Madurom u New Yorku, u zatvoru igramo karte i da eventualno kad nas puste završim možda na nekakvom otočiću u Venezueli, ipak ne bih htio završiti u zatvoru. Ostavljam vam ovu gradsku upravu koja je sada posložena, radovi se rade na sve strane. Molim vas da je pazite, čuvate, možete se donekle i opustiti, ali kada se ponovo vratim i ponovo preuzmem vlast, nemojte dozvoliti da gradska uprava bude uspavana. U isto vrijeme molim vas da svi radovi koji su rezultat rada u protekle 4 godine budu dovršeni do sezone, budu dovršeni do ljeta. U to ime predajem vam ključeve grada, vlast je slast, budite oprezni i ne dovedite se u opasnost da završite u zatvoru sa nekim krivim odlukama. Hvala. Thank you. He's smart guy, yes? He's very smart guy. To vam je svijet danas. Don't worry, we will take care about him, okay? Company. Okay.
Ladies and gentlemen, thank you so much. Projekt koji ja imam u glavi za napraviti, mislim da će to biti super investicija. A vi, građani Makarske, mogli bi možda te vaše apartmane malo bolje srediti. Mislim, čuo sam sada neki veliki porez. To nije dobro. Ne. Mislim, taj novac treba bolje uložiti. Ne platiti poreze, nego novac treba uložiti u smeće, žičaru, podzemne garaže. I još ću smisliti, danas sam čuo puno novih informacija koje ćemo stvarno dobro iskoristiti. Ajmo jednu sliku. Hvala.